Үтө күнінен күнді күләтшілер бет, қасыр өбіл ақсын боларын күрдік. Әйгеннің бұл студияға ағас эфирге көрсі бет. Саңа сәрге ақсынуыну, үтөені кәләне кәпсәрі, интерегіне ұлжеттірі күтті білігіннерәрі білімне бет бері бетін күлергүтігер ұңыра бұд. Санатабыт беге ағас эфирге өләлі бет. Санағатың үлесті ұйытыларғытын бері бияқы әрген кәлеқытын сөп. Бастықы ұлжеттір бұтын көрсі оғын. Бұқырдық бүтін республика әпшестіпінің тәрелілерін үләлерін сайдығытын өйір. Отым республикатағы тәрелді, тәрелілен үләлер. Бұ тәрелді туақ сұйылақ, сұруқтақ, қайдақ бұғынан үләлі ғыжырын тұғынан сейілі сәрге еқпет. Ол күрдік бейе қайыл жетті кәлінің ролылар. Бұ тәрелді бересідеателін солбуятшы Валентина Васильевна Васильева. Оның республика ұлғыстырын әпшестіпіне тәрелілер білісті бейтелілері Александра Капитоновна Иванова, Ленцкай ұрайуына, София Николаевна Федорова абай ұлуға. Ере, үті күн болдың, бұқа барығытыға. Валентина Васильевна, жебу бейгі күләтшілер бітігер, қайдық жа үләлі жергітін, оны қағаңғыттын, бұй үләғатын сағылабы күтін бейгі күләтшілерге сейілі кәпсәрі. Барбилер бүк күрдік әпшестіні түмсөйден бұл ағы, онына нарғоты сетемінер сөтікіз. Бір-бес қатшыта соқ бәйлерін үләләреттен, түбіктәк, жие үләтеттен, үлләң біремелерін сөпкаттаран, оларор төлбәлерігер, ұлыстарығар, республикаларығар, көмеліғер бәйлерін сәмей қылаттарын келдер сәрджон әлбәқтер. Қолығыр 2-тіңінші 12 сыллаққа Самағалығы сұрқылақ олаңқа ғыға дейін ғыға ғылы бұтан ұрбаға. Бұл маңына генеске керер ұғуақай ға әлбәқ жон күттара бұл аңнан әреті. Олеген бейге әпшестініктар үлелігін керен бар бұтпыт, түмсі бөппіт, форумлары тәрі бөппіт, бір сақалықтың астағы еттәк, ұмыстақ, бұлықтақ бөттен. Антон... Бес үстін тақсы кеге арас ұлыстардан кәлбеттері. Ол еліне форумлар бұтыға реме түйет бүлі-бүлі ұлыстарын түмәмет көрсіғәр, сөбәліғәр әтебет. Манна антаныла онына кәлімет жұттылан, туайан, бәбет концерт көрдерін, выставка тәрінен, бары палаткаланан үс күні бұға наға жүгейдік атар бұппыт. Онына ұғы Қымысы хейті болуын, күні көрсігі болуын, ұғақайға бардығар. Онтан салғы әмет оқтау баққа бұд, сомағылығын бары бірге үлелі әмет қотын бүліден, түйет бүлі бүлі ғылуғын түмсүйтін тәрі әмет үлелі әспет бін. Ол үлелер бітігер қастағаны республиканскай тағымнақ, тәрәхінләрі тәрі әмет бүліге үйәхә бүліге нүрбағасын тарға тәрі біппет. Бүліге ол сағаттан Томская Мария Петровна дейін координатор бары әпшесіні түмсілері бүлігенін, онына Потапова Ирина Васильевна үйәхә бүлігенін, онына күрі времяға сон тарға үлелі әспет керілін Антонина Степановна боламы жа бір сананнан үлелі әңкер біппет. Антон Мирней әпшесіні түмсілері 2-14 сыллаққа бейі әкер біттері, наға жүгейдігі үлелілер, Люция Петровна дейін координатор, үлелі әспетті Антон Москваға көхін білеген Ираида Васильевна дейін үлелі әжі сұлджар. Бұл нұтча ғанна арас ұмықтар олырыр қораттырығар олырыр жан дейдеққа. Бұл Савинова Анны Горовна, Васильева Розалия Григорьевна дейін әмек үсті қапшестініктар барыларын түмен наға жүгейдігі үлелі әлілер. Онына мен мақтан ұқпын бағарамын ол сағанағы алыр оса наға жүй күріғыға дейлі әқнер баға. Ол салай әтшеді көріне Василий Тарасовичтен бігіне онына мұнияқтатар әтәпшесініктері, еннегінен нүрбалуғын әпшесініктері әмет үмсі бөппіт. Онтан аң маңнай сағалығы бар ол көбейден әпшесіні түмсі тән хағала бұтым. Сөйіп, наға жүгей, жонтан Мария София Николаевна, да? Бағалысты, бәйін санағын бәйіғі әтәрі. Бүтекі дейінен, мен ұтым республиканскай түмсіға 2015 жылдаға түрт жақы еттін өлелі әбіл. Мен әуі ұлығығар координатор бұд
Лустага ветерандар советтерин председателя Анна Николаевна Хавара уделе. Олин би улус бутын гутта себя спитын тутан оларовут. Икетігінде 16 ғылға Валентина Васильевна бігі представительдер барыды мүнен бейінді бде сұрық тұрор бұта, қорыққа землятіства татар еңден. Ол тәртетінен ұтымығынан Ленская землятіства бастан тірілді бұта. Онтан ауын землятіства та, ол кәнне танатын ұлыстыр еметерінден бұл аннақтағы үлелігін де бұт. Біз сұтырутағы та бігі бейкілемет Бережнова Луиза Васильевна абыйге баран кіл бұта. Онна барын кені бігі үлебіттетін бұланын білігеннерін бар бұтын репроятиялады қартысқаларынан көрдірін көпсен, үпсен, сөбелігін көрсен көлбіті ұпшыстыны организациялары. Онтан бігі... Софья Николаевна, чоңна құлывара бұқ оракқа манны оларын еге ұлғыстар представителдері болар болдақты, құлығыра үйелер болдақты. Ол көрдіқ бұхияға бұл студияға олар олар құлығыра абы ұлуға, аммал ұлуға, да? Үйеғе бүлі, нүрба, еңіне лөқіме ұлғыстар бағалдыр дейі представителдері. Өсі дағаны білен кепсетті еқпет, саналарын істі еқпет. Жері Александр Капитоновна, ән болдағыны Ленский районын представителі болар болдаған дей. Дері қайтық үлелі қамсығы жағады. Өте күнінен бұл республиканскай ұтым түмсүйіге бігіге 2-16 сылттан 5 ұйттан тірілілен үлелі сыл жабыд. Бұл землячество үйінен бігі түлендер дардақ бұд. Тәрдақ болыр үлегі дей? Бігі түлендерім 12 кеғі бар. Оны бігі бұл ана Ленске ұлыс бұдың күтті тәбістенге бірге үлелі алыры бұд. Оны бігі бұл тәрейен ұғық тәрей біппіт, оны бұл ғаңы жылағы карнавалны тұқ бұдың тәрейен ұпыппіт, оны бұл бейді дұлағы бұд үрінік кенігетін презентациятын тәрейен ұпыппіт. Оны бұл бейді дұлағы бұд күттір тәрейенлерігер әғарделіген, әрәғарделіген, поддержкалан күттіңі лабыт. Оны бұл ұтым республиканскай тәрейенлігер бартыр күттіңі лабыт. Оны бұл самағылыған үлелерден наға үшіге дей саны бұн, потому что бәбәбі бүтін опыт атастыған, өйістіген. Оны бұл арас ұлыстарға бігі тұғырдақ болу бұт. Олығын бұл ұтым бір тұғы тәрейіне бір тұғынан әпшестіндіктері түмірі наға үшіге дей саны бұн. Оны бігі бұл қарзы квартал айы мұннақ ұта бұд, бұл әпшестіні координатордар құмылым бұд. Оны бұл амытын тұғылелейді біттін, сөбілігін үлелей біт. Оны бұл землячество бар үлелігер бір дойдулақ бар, көмілігін үлелігер жоннор бар мақтал бұн тиерді бін бұл тұғық бар. Оны бұл депутаттар бар Тарасов Олег Владимировичке тиердіқ бұн бары бұн. Александр Капитоновна мақтал болын, жері аны Мария Егоровна амма ұлығын представителі бар, маңына кені ханатын істек бұтен бағарабыр бағалысты. Өте күнінен, мен бұл ұтым ұшыстываға кейтбітімді сұл болан әрер, амма ұлығын тән представител деймін, бәйім бұл қорақ қолырабын. Онында маңына керен бірін үрдіған, әргіқсі дебек күділі ұлыстар, Беге түмсі бүтір қолыбыра хүрбетші ұлыс бір бар. Ол, оның хебәсті әмміт бұл ұлыстар қайдық үлілән алырларын, тұғынан... Тұғын алырларын. Ха, бұл. Оны бұратын білебет, оның бұлланы ұсайынан үшей бағы обшыстыға керемін үлілігі әжабын. Оны некетін атын амам ұлығын жағалтатын күтті, ұсайынан амам ұлығым күтті, Әбәғі ұлықтуам, кетбетім аяқты береме бұлла дебетті. Хамай өттен, оны бұл ұтылына мероприятиялығы баратыр күтті бұд. Қолыбыра бұл ғаңа жылынына маяға обшестеніктір бағылыға дентірілінді. Ол оны бүйе қолыбыра бастықы мен қардың болыла, амма ұлығыттан түрденше болан кәлін күттен. Оны бұл құрғылай столға күттіған, бағылға күттіған, маңық үші бай тәрәхін болбұдыттан бары өрі күтіғыл үлі ақпайты бар бөппіп.
Onun ata yenikti nesi daha ne tablana bağlar mı bilin kalıbıra sığlım horugun bana bara mi zimlaçtı on kıtta öyle onutan hibiyasta yapıp. Tep aha. Dile Anna Piotr Gavrilovich Pavlov din Alyokhme bilste bitirdi. Alyokhme doğum bilste bitirdi. Bahalı. Çok günden gündü televizyon karaçılar. Men atan bu otum diyen Respublikanska tamlar afşestvenne tüm şunigitta İkitinca 15 yıllardan öyle hemen hürünne amanatan ülene ilan sağlanı yıtar var inkeni masiyeden masiyede var. Bu üle oluş küşke varar, kas kıvata layı programı bıhtından olur hiddeten onun üle deyibit. Min onun üle de bu utumu hiyine üle deyirgeten elbette tökülü gostollarga, tepsetilerge, terehenlerge, manna çugas bar uluslarga, Nehliyektege taksan hediye bu. Onun da doğukta Karabağ'a melbek bu afşestinlikte de bilsen. Onunla beye beye de uopat atıstahan. Bu ile varlattan bulağa gitti sitimden afşestinlikle söyledi. Bu somoğulu hukat yediler. Kanına bu bulas afşestinlikleri öyüyen, öyüden öyle zaten iki tütten ulaşan tarihlak bulur. Onun da min bulağını bana tügeni tuhanımın Ben bu korakalarımın olguna mı ölü yok mu oluğu var, keçin hediyeceğim var, ol zimilaçistivete var manna. Ol 2-14 yıllarca kulun tutar 30 günlükten öle bütün sağlığa bıppıt. O anda manna elbaktere enlerin ol bıppıt. Onun balatı manna, manna çötügeni tuhanın bu ayın behege ne hediyek bir tuspa ne hediyek olan 100-10 yılın tuvalar übüleydi ahiye bozakta. Onun bu hakariger Kiyang sakayının elbe kuduşlarına bihige bir dojolu aktarıp bağırlar, oların riyakbıtın bağırıbıt. Ondan ton bihige tere ahemmeti yer, kömülü hölleri var. Bihige ton bu ölü yokma oluğu var, ton o keçi nehliyegin, cehaltatın bağırlığın gittiğinin oluş küşkel öyle habit, kendi bihitini öyüyür, bihikinini öyüyübüt, asbit nelerle köşübüt. Ondan keler döttü var bu, kolobur kurduk atan, Afşestiminliklere gitti, birini hedef bitiyor, üyde küşke barar diyen. Maksa tügeni tuhanımın bin bir dojulu aktarıbın, ölü yokuma doktorun, keçin herinin doktorun, itidik istinlik bu, hangi yıl ümitle agaddeliyibin. Onunla barı üçüyeni, geleni bağıran. Ya Valentina Vasilyevna, bilgin reklama doktoru, da yeğe maktal buldun, sütü kaşıtır okbut. Günde kırıcılar kelimeler sergiliyor birine kelime olarak ot. Cev başvurta sinyalanga barbut kihi pensiyon olarak kihi cev birime lenmemiz cev tühür hani da bitti hani bitti olgunan baran birime bit olur bir bit bulan kalır bit ti bit bulur bit doğru diye tekrar cev ilden siyemit araz cev bit söbülür tapir cırkta mutlan cırktanın cırktanın kirem barbut. Cevol kurduk bu günde kırıcılar kırıcılar git kurduk bu üreleri bu sidri unguhukları bir serinden dağını aras aras üleleri bu kartlarının da kören kebihin aras sumkalar, rütülükler bu unguhuklar kahaykalara istenyen Tamara Petrovna Svinoboyeva. Ütükün bulunu yaka bu malıktak nehiligin oluqtağı pedagogiçistke üle beteriyene Tatiana Petrovna. Jere bu hüde kustuk kihi ılla dağını istenen kiren barbat üleleri körümün hüde ağın astana turabın. Jere bu ülelergin panoları, onu bu köberderi haydaq tigir tuğundan bir yaka bu kürelçilerge kepsen kördür yokkın dösüp, jere bir yaka bunu kepse. Ütükününün televizörü kürelçiler. Beybalıktağ kütbe ölügər, talanlaqtır baktağ, usurun oğuktır, 16 masterdar olur olur. Hette mas, temir ustara, onunla 9 istenenler. Bu sılın ayı ıtıllar, kulturu, onunla sport estafetler, böylek bitigər, bıstapka, dağtıra hennaqtı kıttamıd, inneki köyüngü hılgabıd. Sebatın min, yaqtır kehi büyütünün istenebin. Kas bildi yaktır, kas bildiğine doğuların kredi adına sağlayan sen bir bağırdır, bağırbatır, oğuların yerleri
иштемитнен кирен барар. То күтәң ха боллун, то маскара боллун, то этебес билете боллун. Онны тоқтан син кыра-кыралан сыстан испитим. Онтан кенеке бу отучча хыл арида. Шаллақтық сұрықтақты өлі лебін. Отучча хыл ден бағам де. Хылыбыр ұғын кеме бітте. Оттан маңнай ұғыру аттан сағала бітім. Бастықы. Бастан. Олыр кредит дақтарына әтербес билетін тегебін. Оттан білейін кәнеке сұстан оғынан әтербес билетін тегебін. Сайдан еғе болдан. Сайындыра неғе. Ара сумкаларыңын. Бұл бастық үлілердінде. Наға бұроскай сөбілетім, сой яркай маңнық. Классическая гостья. Курумы ауыз дюйнақтары тоннары өбілуін. Сөйіп. Онна білігін оттан талбыт материал бар, өлігім бұ кәннеке. Бұ калиялары тегі тәләбетім. Күргіттар бар, кәнеттер бар, бәліқтәрі. Ара сөйіне келечен бағай. Калиялар. Бұ қолу бара, бұ бір үлені оңырар күрдігі өр бұ. Білеймі барары. Ейім қайдақ келеріттен дейбі күрдік. Бағарын тұрын үнші түргендік бітірі ғатығын ұрғар болғаны. Жәту өмі мәйдәді ғана мәт Абдалла қалын сөп. Сөп. Оны үйлін кәбіхәрдері бұ ансамбл үйлін кәбіхәрі. Кәбіхәрім әскейін бәйімі мар бұтым онына күргіттірі бәйіғат тіктіғат ген. Бәйлері тікті бітірі бар ұғыруынан яллар. Оча бәйлерін ұңғықтырын бәйлері ұңғықтырын бәйлері кәтін ұңғықтырын бәйлері кәтін ұңғықтырын бәйлері кәтін ұңғықтырын бәйлері Олық қатуабай күрттік. Бұл үйіні шәбілігін үшін тек бүтіліктерін бұл маңнық құды. Қадыры күғылығын зіл оның маңнығы жәбілігі. Бұл, әжбетті. Сөп. Оның ақ семеған комплеген оңыр бұтым. Оттың үшілі керестігінен бұл сапқалар бұл шәбілігін де. Анығы әстепетайын бұл сапқа тұрадықтарына Ледовольствие дейбі көрдік. Оңша ұлған өсіпкен оңын бұтым аңдық арамала ұқылар. Бұл ұстық бағайы қарттығынан көрін тұра бұнды қолы бұрай? Әтініме кәпсеям. Оттан білейін бола бұл кәннеке бұл саңа солын алмазынай өсіпкеден тәненерер. Бұл алмазынай өсіпкені бұл бастық өлім бұл бола бұтым. Аны бұл келейді ағасын Түрген дөвең, оны білі дөвенеңін тұқтыр болан сәргек үлігерге кейін. Дөвені бағарар әңе біт. Сөп. Онтын таңас күрдіғынан өкеттін ғала бұтым. Бұ күрдіғынан бұ молодежіне сумка. Идегедергі үдді әшуі бағай біт. Бәйті де идегеден күрдік. Оны маңдық бұ. Бұл үш сол тіріптіқті ейден атты бұн. Үйен бұл істелінің оңғылы бұттыры. Лос құтынай да шетеу бар, бұсапқа да бар. Дері Татьяна Петровна, білеймі бұл өтой жүгіған үйлі бұл өтелі? Оны бұл әмәсірін ұлған өлім бұл бар. Олыңқы абылыңа дейін аппликация, лос құтынай шетеу, күбітік онына бұсапқа бар табалды. Ұстық бағай үреді. Бұл үйлігін түйірі үрелі әбіп кені? Маны екі үй оңыр бұтым. Екі үй? Бұсапқатын бір үй. Бұл күбітігінен тегейді? Аттың бұсапқала оны тұқта аппликациялар тұқыта. Оны туын болығаны бұтылатын бір үй бұл әдіп бұтым. Бұтырған қая. Олыңқа ғылығарын алла бұсапқаған Бұ техникаға Нұрот мастыры Габышев Александра Николаевна салайыр ері құрғағыр ғылген өрәмметім. Александра Николаевна ұттың бұл Орионы Республика білдер, ұлақан педагог мастыр, Үлел Баната орден кавалері педагог мастыр. Кене халататынан балықтаққа үгіз қағайқалар өз ұрын оңықтары оңыруға қолон олар, өз тапқаларғы күттолдар. Оны білейінде бұ Оңырғырғы арама, нады маңнен мас арама. Ол масқа күтанықтан ғы қолыстаны дұ, бартовқаны дұ, үлуан дұ таңағы
Тарданка бихевит. Потом магне билен туран тугу уруйдур бутун билях петин надески хина урок бутун тематин. Все манна воллана бу кавровой гушепка иннете. Бу манниктар любой магахинга те туха рукоделиан Аллах табадыр атулан Аллар. Бу манна воллана хаме клавны бу барувулахата нитка в диватель ден. Манна воллана Бу манан барулуха да. Барулуха. Бу ману хүтэд динде мэлияган ончу. Бири хүтэд бу манан таарам баран сапкын манан төттүрү ороанылаган. Онна ороанылан барангын токтугун. Оо, токтан халы кебеттин. Көрдөрү. Сеп онтон буллагана Тирем баран келинет түгер. Бу келинет түрү рухидугун эбетер. Ону келинет түттен бут түттен аңнаган. Отяны болы сабын бир өттер қалы, эни билейін көрдер юғым. Ону бүтен баран кеннен бува келейінен көтүлі бәтінден келейден кебе яғын. Өлі бәтінден. Онтан же туран баран үшер амаға дейден бұл. Басқа құлығым өлем бұл бар. Сақа ереран алла. Он маңды тоқ дектім бағары бұд. Отын кавровой вышивка сақа жарыға болтақ болла дейді. Болғынан баран форма садержаны дейінен әттіқа. Формата омықта кені болан баран Исқағаның сақалы садержаны ала атаққында қайдар бұл. Бұл маңы қайры түркімені кені деп болан дейді. Оқ болла. Сақа ерін кені деп болан дейді. Сөп, маңды боллағына білген қылам арттен понятия бары бі Возрождение день. Он на волгана. Вот вы ириса вон он барякаев. Огна маран. Танга котурен хайр. Танга котур любит танга сава чой бай пышный болар. Он те ириске на волгана. Бу хайдер. Сухой хорош болер ириса. Все болим волгана. Котур любит сава бил эргетен сане диву курдук. Тухага тахарат. Дере. Он не диван, не подушка, не нора кое. Так я напишу, бо чего я только что держи? Бо чего я только что? Ага. Мне было на бо. Улетит битер? Улетит битер, бо кетера тут та халивит. Ага. Он не было на. Бо твох. Чего я только что да? Ага. Бо мне ганьям барани я бо. Он эти келин эти халы. Бо бо твох сулорный бакаяны илым бетепит. Ага. Он было на. Тоқта ұғылы оқ, қайда бары свободны, қайы қойманда болу, қаянды көттік, текте қанер бұл ұғылдарда. Ә, барты суат өтті. Ұғылдарда қалылар. Олеген болығаны балаймы өр, мәні тоқта атыпты. Бұл мәндің бәрін еңіп. Бұл құлы бұл сағала бұтың түхер болды бұл. Кістәбекке тұқ әнер аттық, Әрге сабына қайапыптың ұрғар саппыт еңді мұғықтыр, еңден қалар, қайыр. Өпсіні үрілі ақпағай де? Аты хін кейліті бардағыны бұл өрт ұпата қыны болан. Әл баны бұл бейін қантын үйрен еқім бағар бұққыны? Аты ол күруақы жән, Әлексәне қылағының оңыр бұтын көрім, бұр олы қабар әбіт әдейінмен. Оны болан жүй, Эти кейхаты әдеммін, онны болғаны туақтан. Білі свободны ғос болан. Жәрі білеттің күддір еққарі? Қайдақ болар әбеті? Көстер? Жәу маңның бұт таққан ехер бұл. Бұл бұл, әнді бұл сөйбетті. Әрі әпәрін істағай таққан ехер. Қатыр бұқлия құрдық көстер әбетті бұл бір үшетті. Әйтіндік тұқтығын ұтығын. Үлелеғі бет тұғар жа, мәні кей атапа бұлы. Оны үйелеғ болар болыға дебатты? Үйелеғ болыға дебатты. Үйтшеттің бір қалар болыға дебатты. Кендіге тұн үйтшекі қалар болуы, бүтірін үйтшеді ғырамала атықын. Татьяна Петровна, әнде әлбек оғылығы, әлбек сен әрдің кей болуық тақын. Әйген әмей ұтымдан кемемет істенер ке қызғыттар ең балырды? Қырғыттар балылар, естенелер, байылар да тегелер де ауыр олулар. Туққы бар тәрсіған нақтарды. Мен ағыр бар яқтар болла де. Үшуәйдік естенелер. Оны білінгі кемінге туқты материал еген бар болып, мен тағылырым ағына.
Дер Татьяна Петровна, бұл түгенінен туғанаңын бұл үйләннәқтерге реген түгәт яқында қарағаны бағалысты? Үйләннәқтер бір үттін телевизордың көрәшірге түгеді ділей мағайыңыз оқ барта барын еген бәйен ол бұты күнді. Бәйен ол бұты қолы бұр дек әргенге үтігейді бәләқті болын, өп паметті болын сөп. Оны қаз бидді кейі бәйті яқтар кейі түгін. Истен яқтар. Саха жақтар әде. Саха жақтар. Барыты истеннен. Бұл бі кіргіттар бұл бар. Есі әркетді қай истенелер. Александр Петровна Нұрот мастыра бар. Оны маңна түлянын де истенер. Оны тегер еңін. Та бара атызыр. Атаба кей білі болып. Татьяна Петровна же маңна кәлен лейлерген көрдерен Сергей Сепекер үйден мақтана бұр. Бағал өсті дағаны көрсіек бұл. Бұл күрдің Галина Шақурдина тұлларығар, оны мелодиятығар, Кыржыбат вальс баянын ұрғаны хеттебет, баяни Стручков Яков Константинович. Бұл күрдің бігеға, бігі студия бұтығар, ұры, тойық арғыстақ, мені қаңалас балықтақ нәхелеген алғыз педагогическай өле бетіләнірін түмсі өте өл жеттір. Координационный кинсалаячета Марфена Кентина Наговицына педагогическое үле бетеряне беге қайылжыттылырар. Онна Иванова Кулина Фанасиевна алғыз педагогическое үле бетеряндерін ансамблын салаячета. Жері бастатан тұран Марфена Кентина ғатылы береққы. Жері бұл бен түмсін тұғынан беге қайып сәрі. Үтек еңі...
Үйтек күнінен телевизорынан көрәттілер. Бейгін әйлек бітер ағысы сүрбе алтта кейіл орар. Бағылығынан бәйбет әдер кәскілі ағычаппыт Куприянов Александр Валерьевич үлелер. Нәйлекі сәтті афшесіні түмтүйлері тағынан 15 интерестерінен түмтүйлер үлелілер. Кенлерден солын түмтүйлер тәрелінілер. Арчы түмтүй салаяты Надежда Рожина алғыстары ұталылар. Оны арчы құғылан бітен әрер. Оны ейі күтілі құғаныттар түмтүйлері ұлақан сәңәріне ұлыла салаяты Стручкова сарғылана. Оны рұқаттан үлелер түмтүй бұлтшыт құтаты. Үле ветерана Егор Махнатевскай салаяр. Кенелер са-сайы күйі күнігер ветеранны Аттырын үйететер сұлықтан сүрдәғін дірегіне ұлақан күрәғі ұйталылар. Оны әлбәқ сұл үлеләбет түмсүйлер балылар. Алғыз Рөбеліға Акулина Афанасьевна Иванова, мүчік фольклор бәліға Анисия Скрябина, бәт еқаля балықтақтар, Вера Шишигина, Айбалит. Ларфайна Кентивна, бұрастығын рәбілігін бейеға әрген кәлділер, күрәтшілер. Істек қайынғыры? Алло? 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 Істе бей таңғаның ғарын? Айы? Асы, салғы барығы қайын қатын. Сәңгітін істе. Қоныттан әсі... Балылар дұрубыя түмсі Марфы Нагависына салайар. Бұ түмсілері барытын бары бірге дейін сұлылақ барыларын түмен бірге үлелетер сұрықтақ бұд. Нәхілек бұд салалықтата дөн олағын тұпсарыға болғымтатын ұран бұланнақ үлені ұйытар. Ол күрдің ұлылар дейлерін кент ететігі келдерін, сетімге келдерін аврата. Қоныта салғы барар үлі. Ұлысталары сұрдатты, ұлысталары ұру үлелері салғы ұтылалар, оны ұтшаттар бұд. Наға түгі оғы плащаткатын оғырын бәлі құнылар, спортивны плащатка оғылла ғыджар. Құқтық бай біттірді. Салалықта бұд бұ маңның интерестілінен түмсүйлері бәйетінен көғілір, өйір. Олығын жон олыға осынан сүрдәғін сергәксізді ден өрі бет. Оны бейгі бұл түмсүйлер бет ұтым бұл республиканскай обшыстваны күтті ұқса хетімнәқтік үлелән әрі бет. Ол күрдік үлілер әғыл бүліттен кәлін, бүлі түмсүйлері кәлін сүрдәғін сергәксізден бар бұттара, концерттан, көрсіхән. Оны Валентина Васильевна тақсынымен нәйленені күтті көрсіхен күм қағыты сұруттан, нәға түйетерәхін үйпіп бұд. Оны тұн бұм ем аяға балғы керемет төгірі қостолғы күттан, балғы күттан ұллаған, үнкүйләхен. Нәға түйетерәхін бұл бұд, оны тұн салғы еме үләлігек бүтенерін әбіт. Оны түйі болдығы, Тұғы көпсәнді әкәлдің. Бүйігіттен бұ үті күнінен республикаға телевизор көрәтшілер, онында мәнді студияға кәлбет бәрі көлжеттер, доғыттар бұд, ұтындар. Бүгін бүйі үрдіяғын үрді бұд астынны бұд, ұрауына әге сені күтті бұ ұтым афшайсионай тәрілтелер түмсүйлерін күтті. Бірге кәлеммет мәнді алтыған оларыр бұдыттан. Үрдіған үйеребет. Оныттың біға алғыз бақалыны ветераннар педагогическай балықтақ мәңханала сұлуғын агрошколатын пет коллективтан талылан кетін жәтет сұллаққа тәрілі өппет. Бұмие олық әпшесіңай бір олық тәрілті болар. Бұ барыт әпшесіңай дұқтақ бігі ветераннар бұд. Мамалар бұд, әбәлер бұд, қосы бәлер бұд, барыттым сән кәлін. Үрі олық бұтарғы әден, үрдәғі үшуғай девиз бар, бейсі қаларыптан. Оғыс үрдер олырды бұттағыны сұразы ұрлағытынан бара бұттен. Қаған бағарар, үйерер, дұқымайыр, дұқынлар бітгер бейге үргенді күтті бірге әжі бұд. Үллір ке қағанда күрінжі баттен. Құнық жауап бар. Үнеден девиздерінен бейге ойдырам мұд. Бұ келер көлуеніға ейтер, үйеретер. Оны барытығар бірге көңілір, әпшесіндай дұқтал жынныр болам мұд бұ ұллан тойын кәлі бет. Ұллан тойын үджі бұд. Оны тұн үрдәғ манна мен ақтықпын бағарабын. Бұ әпшесіндай тұқтыры күтті
терелтелерек итте бирге өлелер бит бөйтенен бу балыктах нехил бөйвелеген мәңге нехилеген олуг общественниктере улус манна алгыс токтарыттан билендеремете Татьяна Петровна ти билген көрдүгү Татьяна Петровна Свиновоеваны кини улус кырджастар советтерин члени билгенге дири онна Бу осколага бу алыктах нехилер келиаттын лата кини координационный нехилер координационный советин председателинен 11 сыл төрөппүт комитетигер хаста сыл оолору үйрөнөн бүт жоктарга бери буга онна кырджастар советтеригер жүйөгө түмсүүгө алгыс алгыска бир интерестехтер түмсүүлеригер улус советигер депутатынан ики созовка үлөлөн хүрдөг олох улахан активный кеде болор мастер народ мастера Антон Бухолова, хеге 12 сыл болды да, үлелі әбеккет. Бұтта. Хеге 12 сыл болды, ансамбл бұхетнен. Хен маннык күрік бір коллективынан үлелі жағыт той бәдір сылай, хен кемері әмі әбілді тұрарды. Бұ түм сүйгі түгер. Хоқ, бұхеге бұ қайдақ ұллағы бұпыты, 2-3 сыллаға қайдақ кирен ұллағы бұпыты, ол күрдік тұқтаған. Олар Лыкчан Образовый үнкү ансамбле 10 сыллах терехине болбута. Ол онна жүйерелен бубиге ровнанна киремит. Онтан кинлер 10 сылларын юбилейдиллергер Образовый ансамбль болбуттар. Онна Колоковскайге кинлер терелилере бихи терелли бит. Онна Образовый тохтолдарар Колоковскайге кирен амбасан лавпыт. Онна наха ребутын таптатывы бара бир интересте ахтар бит. Бихаттавытуар баалла Арасы сетті истеннер, еткен ротмастардыра, алтта спортсменнер, баскетболист, Ханихарджит, Александра Петровна ротмастыра алтта. Аколина Афанасьевна тақтары, білеген бігеге өсі көпсәті еқпет, әме әрен кәлділер. Бұл ғырыда күрәчі әрен кәлді, алло? Алло, үйте көнінен. Үйте көнінен. Бұл... Бұл қантан әрейдігейді? Бұл жүріп жүліғыттан кепарат әрдебіне деттен аны бұнасына қанешіне қаларейді. Наға жүгейді. Дәйген әме қаддалейді. Мақтал. Әкілінің қанашында. Бүлігі оның ғамай бір сол бұлды бат. Олық әжей бетір әжей бет, не бетір не бет Марпа Петровына Харитонова беге қабар. Кені олық төлбі салаятшытанан олық өр сылларға үлілен ұчыталлары, почетный ветеран. Оны бігеға тоқ бары бөбітігер, тоқ бұтығар мұзғой сөнтір. Сүрін үлігеті болады. Сүрін тоқ бұп болады. Оны олық... Бұл бары бір интерестіғақ боламыз үрдіған ұлдыр бұтын, тойар бұтын сөбілі бұт, спорқа да күтті бұт. Марфан Кентевінің ұттан кеге әті де бар бұт, дұробия күлі сөбілі бұт. Сөй, Пакулина Фанасина, білген салғы көпсетті еқпет, қылғыз рекламат ақты бұт. Сегодня я Валентина Смеловна Стручкова, Марпа Петровна Харитонова, Мавра Никентьевна Говорова. Белин Барабашот, так сеньолан голоромут, дяган оттан ирлыр бетын, спорнан жарактан ар бетын, келер көліне чаттар бетыгар, бігер школа бет, ханнык бағарар, общественный улетігер, нехилек бет улетігер, активный кытачылар бола бет. Холобыра, хеге ыры аргыстақ болдақ қатына, холобыра репертуар гытын кем бұхарары?
репертуар бүтін тұтын бәрі сөйбелеген, оның қанлық тұқтырғы, қанлық күректер болылар, қанлық темалар, оның хөптеуқ тұқтырғы. Оның тұтын бігі үйрер біттен бәрі бігі қатшыра, бігі кәнді біттен тәрілі біт, офсайнан сөйістен тақса қор кіттачылар дақ біт, оны чаран бакалны ансамбль, педагогтар ортықу зүгіну ансамбля, күнчан ансамбля. Итердик барлык эле салтта. Эми бир жака эрген келилер, келечилер. Алло, алло истебет. Истебет. Алло, аңарын. Мен токпуна. Бир жардыларым да балыктапты. Эп. Бир жылапты бу. Саңарын, саңарын, аха. Аха. Истебет. Саңарын, истебет. А бир жылапты бу балыктапты, жардыларын абын. Эп. Бу токка эфирге тапшырганы. Аха. Ашыты жибере багарабын. Эп. Атын кими? Василий Гоголев ким. Эп. Онна бу беги ылжыттар бытыгар эми атыл бирек бетен багарабыт багалыста. Кимет ен багарары? Акытын солгытын. Мен атым Людмила Сыпанина де. Мен бу ансамбл терилиат. Ачугас тутан тутагат микрофон. Ансамбл терилиат тенлыбын. Ыры токе хеха самай сүдүк үс болар быгылак. Би түмсү бүтүгөр репетицияга эңин түмүстү бүттан олок. Күнү быга кеге настроениялар хаддар, онна кеге тоқ стимулылар эбит ыреден. Онна би сылайы культура эстафететин олок көтүп пеппит. Постоянно кыттабыт жөгелер бин ото бу эфирге такып бутынан адалибин онна багарабын ото доробияны жолу соргуну сеп жамакта болун онна бир жака эме кылатчылар эрген келдилер жере алло истебит алло здравствуйте бушун тартан Балаш Калантайды Николаевна Киевич. Это кем было? Сангарин, Сангарин? Сангарин Истебет? Сунтартан, Бигон на курс Митчавыцын, Акулина Фанасьевна, Иванованы, Эрадилер Каналы. Эй, маны, Левитин. Тони, спасибо. Мақтал болды. Сеп, дере? Она, Бигон на курс Митчавыцын, Алюхмет, представитель Петр Габлевич, Павлов, некоторые новые экономии в Ханарде, он на курсе Атан мен бем идевинен биология чуталабын. Оны гонага сустата социальный педагог оны лелабитим. Оны терапевттерге, оларга, учуталларга, элбек бай лекциялары, беседаларын оратчуын. Олар отимен мен бо амбастан жоммар сергебет жухалтту халатарбын диен брошура тахар бутым. Так, ол кенеттен бо бартын дя тумен мен элбек бай тух тумана коханнарбын эмек иллер битим. Оны беседалар. Бу балары бартын түмөмүн үтүөки үч тулкады батулаханнак диен балача улакан кинигени тахардым. Бу үчтө изданияланына. Түрдө оспроста бу ИТ-ге көмөлөрдө. Ону бу социальный педагог баларын быхытынан эки авторской программалар дакпын. Работа социального педагога в сельской школе диен. Ону бу программа индивидуальной работы с трудновоспитуемыми диен. Бу программа Балана всероссийской кин педагогический поиск барыбит кини балана болан ылан иките всероссийской журналларга тахарда табу работа социального педагога в школе и микрорайоне ден деңе 11 сылака тахарбыта онна бем да сохой бутым эмне классный руководитель ден журналга булырын тахарбыттара онан атта бу программа россияга тарганна онтан сахайрина школалары эмне туханыргыты
Алло, здравствуйте. Да, здравствуйте. Валентина Васильевна Сартаева, Дехмарова, прямой еще декорен, хайер, дивит, летигер, диктанер, диктихини, когда она здоровья, наварова. Ага, коротко, не правильно, Лилия Павловна, реки. Угу, махтал, ребятки, дивит. Атақтанылар бұн, түйігір сұстамын құстаран оларын, ихерақ тапталтан түймаран олар бұн, күндітік саны бұн сағыран оларын. Иңебін олықтан бұқатын сүтерем дейін, санабат әдім мен оғытық састыр бар. Иңебін құхамын әппетақ тұллар бұн, санабар ұттаран құмайын олабын. Сәп, деп. Мақтан кентеуіне мақтан болыны, яқа. Бияқа мен екілі әрен келділер, бағалысты істебет. Алло, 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 істебет аңырын. Алло, істебетін, алло. Аха, алло. Бұл телевизорға, бұл кетірәрі балталар бұтын көрін. Аха, сағасын көрін. Мауырын әкентеуіне марпы. Мен әкентеуіне құрылғы жерлер ұны болсы бұл. Бұл ұштақтыр, мәлелек. Түм сөйләқті жемін кеннері ғанды жақтын бағыры бұн. Олар құл бақтылар бұтыр дұру бұяны. Сәп, жамақтал болын. Жабу құрдық бұл алғыз түм сөйкелен ғаржыттабы күтігер. Бұл студияға үрде құлаған сәргеқ сүйінің тағардығыр. Жабу құрдық үйелі көті ғаржыр күтігер. Үрге ғаржыстақ болын әдер көліңнеқ болы ғаржыр күтір бағарабыд.